Day 1 mancing bareng pacar. Di sini aku terus ikutin pacar aku buat cari spot mancingnya. Udah muter-muterin sawah, masih nggak ketemu juga, dan ini mas pacar. Di sini mukanya udah pasrah, dan akhirnya ketemu juga bolongan buat mancing belutnya. Pemandangannya cantik banget. Masih belum ada titik terang dari belutnya, coba terus buat goyangin. Belutnya mulai kelihatan, cuma nongolin kepalanya aja. Malah masuk lagi.